Isu a hratna innghat la. Ṭhuoi pei a ti che, ṭhuoi pei a che. A ṭhuoina che chu lawmin zui la. A rawl nem chu awi la. A hratna le a hmangai ring la. Isu a hratna innghat la. I buoina pe la, ama pe la. Hmasan, vawisun hun chena mi ṭhuoitu ei Pa Pathien chu fak ni sien la. Zani zan self introduction hai ei lo nei ta, tharin keini hun hawk a. A la famkimin ka hriet naw a, kha le khan keiin ṭha deuin hung hril lem lang ka nuom a. Ka hming chu in hriet vawng tho a. Ephraim Lallawmum Varte ka nih a. Ka pa hming chu Lalrawngbawl Varte, ka nu hming chu Lalneihnem a nih a. Chun ka pu chu Reverend Thangchuilo Varte, ei hriet vawng ka ring a. Kei hril nuom tak chu, ieng leia Bible inchuk am ka nih a ti kha kei hril nuom bik a. Kha le khan mipui khawmin mi hei hrietpui inla, ieng leia hienga pro pastor hai dam ka ni am ti hai mi hrietpui inla ka nuom a. Ka chin laia inthokin ka pu le ka pi kara seilien ka nih a. Seilien ka nih a ka ti umzie chu, anni kara ka riek hlak a, an dam sung kha chu anni an kawla ka riekin ka um hlak a. Chun ei hriet seng a, ka pu hi pastor a nih a, ana chu a nauhai tukhawm ama hnungzuitu, a sinthawna hi sunzawmtu khan um naw a. Chun ka kawla khan mi ti pek kha ni, nang bekin ka hnung zui thei la, ka sinthawna hi hung sunzawm la, a mi ti pek hlak a. Lai khan chu naupang te ka la nih a. Ka hmur khawm ei la hriet ṭha naw a, kei lei ti. Lai khan aw ka lo ti pek hlak a. Ana chu kha aw ka lo ti pek, ka pu'n a mi hril pek hai kha ka lungril hin a thi thei naw a. Kum 2011 khan ka pu'n a mi boralsan a. 2010 khan ka pi'n a mi boralsan a. Ka pi kha thi hmasa lem a nih a. Anni an pahni hnung ti khan kei pawl 10 ka thaw lai a nih a. Ka pu in thil a mi ti pek kha ka theinghil thei naw a, ka vawng zing a. Ana chu ka hung puitling pei, pawl 12 ka hung zo khan, kan ngaituo vawng vawng an ta. Ka pu in a mi ti lei chau a, Bible inchuk a, Pathien rawngbawla fe ding ka ni chung chu, iengtin am a ni ding ka ti a, ka lungril ka sawl em em a nih. Pathien inthoka kona, ei ti ding am a ni, hrietna, Bible inchukna kona ka dawng si naw chun iengtin am a ni ding, hieng ka ning chun chuk thei naw ding a nih ti ang khan ka lungrila ka siem a. Chun Pathien kuoma ka ṭawngṭai an ta. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, Lalpa, nangin i thu inchuk dinga i mi dit a ni chun, lungsiet takin ka ṭawngṭaina mi dam pek la. Ka pu in a mi ti pekna hi ka lungrila thi thei naw a. Ka pu mi kona, a mi ti pekna hi i mi kona a ni chun ka ṭawngṭaina hi mi dam pek la tiin Pathien kuoma ka ṭawngṭai a nih. Ka ṭawngṭaina chu hieng hi a nih a. Kha hun lai khan BA Assam University hnuoia Haflong Govt College hin kaia kan chuk a. Kha hun laia kan senior hai in an mi ti pek nuom tak chu, kum 3 sungin BA hi zo le mak raw se an mi ti pek a. Ei thiem am, ei thiem naw am, ei hriet naw. Ana chu anni khawm kha kan neka lekha thiem thiem an nih a, ana chu Assam University kha an fu naw le mi ding, AU-a kai hai chun ti ngei ta. A kara ei thaw ṭha khawmin marks hai hmu ngai naw. Ei thaw si ti khawm hin Karl Marx hai um naw kha khang kha nia. Vangnei le vangnei naw chunga innghat ang deu khan um hlak a. Na chu thiem Führer hai chun chu an pass sa tho a. Na chu khang hun lai khan chu kum 3 a zo khan tak em em ning a tih. Ka senior hai kum 3 sung ni zo chun chu mak raw se, chuan mi ti pek hlak a. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a, Lalpa, BA hi kum 3 sung regular-in ka zo ni chun chu, school chu ka fe ka ta, ka pu in a mi ti pekna hi i mi kona angin ngai ka ti ka tia. Ka ti ang ngeiin Pathienin ka ṭawngṭaina mi pek a. Kum 3 sungin BA ka hung zo a. Khan chu chu, e Lalpa, hi hi ka ṭawngṭaina mi pek a. Ka pu in a mi ti pekna kha nangin i mi kona a nih ti angin khan ka hung ngai tel ta. Chuleia chu hienga Bible in chu ka hei ke ti chau ka ni a. Ka nuom thu a. Ka nuom thu ringawt a, ka pu'n mi ti pek ringawt a. Te ka ni khan chu chu ka thaw suol ding ka ni ta. Kha lei khan Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. Pathien ka ṭawngṭaina mi pek a. Bible in chu ka ni a. Vawisun ni in laia Pathien zar chauin ka hung ngir thei a nih. Ringtu nun, Christian nun, Life of a Believer ti thupuia hmang thei nuom a, ni po khawm ni sien la, Pathien kuoma ka hung lo.